lona tino lona no whanga mau, whatali ai, le leo le pū. Mo mai o tu e oti o ia te wisa. Talo sunga ia kalameri. O mātou ta mā o ne langi. O loa lava ona e sila fia mai lo mātou atua. O mātou poto ai li nei ele. Hallelujah. O mātou talo i lo mana. E uma o mātou tuhua le uso nei li nei ele. E a fio mai anganga pa ia. Te lua taito o lua ma le uso nei. Te ia o lava i lo toa ia fio mai ma si ti atu lo na anganga. Si ati atu lo na tuetu mai. Au wale ola e whaavavau o le unga o mea uma mātou te whaia nei. O mātou te talo i lo wanganga fisoaswani ma lo wanganga la vea i a teia ele nei ele o le atu wai oie. A fio mai lo mana anganga pa ia te whapa ia. Ina ia whapena na leo ina. I tā whenga ni timunga le ngata whenea o a lava whaafita uli o le nei o langa. Ia e lawe ina lo na tino nei. O le a whaata oto ai oie. Se ia o lava i lo toi o fio mai Jesu. Whamanuia i le tapina ina ma le sauninga o lawa ona nei. I lungo le nei tunga mau. Ia la lava la mātou ki talo i lo suafa Jesu. Amen. O le tangata ua whanau i le whine. Ua sasaa o na aso. Mona ua tumu i le atu vale. E tupu ai o ia e peia se funga ai sala i se ina. E mawai atu foi o ia e pei o le ata. Ma ua le tu mau. A wā ua sila fia lava e ia le mea na whai ai i tātou. Ua manatu o ia o le fuefu lava i tātou. O le tangata, e pei o le mutia o na aso. E pei o le funga o le vao. E whaapea o na funga mai ai o ia. E wā aangi mai i ai le matangi. O na le ai lea o ia i le mea sa i ai. A o le nei, o toe whaatuina mai ke riso i e ua oti. Wa vea ma wha polo e ua mamoe. Wa o mai le oti talu le tangata. O mai fo i le toe tutu o e oti talu le tangata. Wa whapei o noti uma ia atamu. Whapea foi, an whaolena uma ia keriso. O le nei, whapei o na tātou tu ina atu, rona nganga i ao le atua mamana. Ia whapea foi o na tātou tu ina ifo, rona tino i le ele. Tēnu lei. Tō whātaua. Pai anko. O le ele, i le ele. O le fuefu, i le fuefu. Ma le wha moe i le aso e te tuai e oti ona o Jesu. Palongo i le ai anaia o le atu anaia pa mapule. Oh,
whaape mai ia te au. Ia e tusi, amu ia e uoti, koe uoti o ileri. Ia matai nei o na pō, o le lava ua whetalai mai ai le nganga. Na ua lātou mālolo, ia lātou ngā luenga ti ngā. Lātou ngā luenga fōi, e muli mai ia te i tātou. Ia upulasina te whaiwine tātou se tālu. Mātou te vi ia oe tamai ne tai au. Mātou tui nā tū lea tua le tino lau o pauna lea tua i le palapala i le nei tai au. Mātou te talo lea tua wa mātou whaiwina nei lea tua. O mea umalama sa mātou amataina, sa mātou amatai lau a fio, awa mātou whaiwina po i lau a fio o mātou tua. O mātou iai lea tua, i toi taimi ai le ngata i lea watu, iai wholo na tino lea tua. La mātou te talo lea tua iai lo wanga le leiri tirama le whanau ai le ngata i lea. A inga ngā lua e maise o lau ka le sia ma lau au pauna lea tua. La mātou te talo i le le yasu. Ta mai ia wha maise pelo o nganga, mai ale nganga o ma whana i tina. Ai maise o ainga lea tua, wale ma whatanga lea tua. Mātou te talo lea tua, wha lau, wha aftaita mai i le nei aso. I mea uma sa mātou whaia lea tua. O mātou wha pe atu i le nei tai au, ia ia te oe le vi inga o le wha manu ma le whane tanga. Mātou wha pe atu lea tua, wa i ule ngā ruenga ua wauna, ai le ngata i leo ngā ruenga lea tua le tamai pe ona mātou iai le nei aso. Tamai whaaftai lo wanga le lei whaaftai mea uma. Ia fōi uma atu lea tua le vi inga ia te oe toi taimi o tutoe lea tua. Ia iailo wanga le lei foi umatu ia te oele vi inga o le whamanu ma le whane tanga. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia manuia, ma ia tausia, ma ia leo ina o tō loto. Ma o tō mawhau e le tua lo tātou tamā. Malona alo o Yesu Kiriso lo tātou wali. Tai ma le tausinga le nganga pa ia. Nei masa uma, e o le whaavavau lava, and everyone shout, Amen. God bless you all. Patawa. O ke mangaku o lea ua mapu, i le tātanga, le ukanga o le vai, nai maunga manu o sanga. O lea foi ua pulelea o whaiva whaleanganga, lau susunga le taitai, na e ana le whai o le whai ngā ruenga. A wā o tō whaiva lo filima, le tālo siaina, o le malanga le tamanga le nei ainga. A o le pai mai foi o se whiau wha maa whanawhana i le tina ma le nofo i alo. A ane pa ia o ainga na lua. Le alawa ua mātou mai tau ma le tutoa mai le tūlanga i le aso ana nafi. Te ia pa ia le nei tūlanga o le aso i lona oli o li sanga tū mau. E fo ia le vi inga i le atua. Wa o ia na ta iala i fuafuanga le tangata. Wa afu ai o na tātou penei. E ui lava ina mai tauina, anga o le tau. Ai ese lava le alofa o le atua i lana whanau. E whai ai le whatau waa. Ma fofonga o ainga na lua. Ea e whawhetai le nei asu. Le lava ua tini tau wao le whamoe moe o le tamā o le nei ainga. A o le lava e mai tau watu. E le o vaea lo tau nau nau. Tātou te militino whatasi. A o iai ainga na lua. Vai ane le whalitua ma le nofo alo. I whi tā ma whainga tā o le ola nei. O le mātou te talo, alo whangia e le atua. Le nei taimi ma ona tūlā, le a tūtū a awa tū le ala. Ia whape nao na tautai lo tau sā. Tātou wheiloa iai, i le maota o le ngā luenga, i le hall, le sa tātou whenga iai le pō ana pō. Ia, a wā se whasiri ngā mālosi. Se tau mawhitanga o saunia e pa ia o ainga na lua. Ia wale ne yaso ma toe sauninga o le tamā. Pātai se leo, ia, mau atu foi so tō wanga tonu. I se tasi o tamā o nei ainga.
ia o le leo lea ma le tala, ma nu te le ina toenga le nei asu, ma le anganga le whaaloalo, whaafitai. Malosa goa papkai pe plai ala ko kaya papia ngalo yai papkai sama kang ai
You guys are holding it up? Yeah. All right. Because we're just going to do Joe.
We're going to put some topsoil over the top there, it's all nice. So about a week We usually wait for it to build it. You can't compact it. Longer than a week. Did you want it flat for some reason? Oh, yeah. No, we just want to decorate it. We've got our whole year to wait until we Eventually, yeah, we'll probably flat. Yeah. Just go to the office and see those things. Yes. You're going to have the top.